Sisimiuniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Soraarnerussutisiaqarnissamut pinngitsoorani 2018-imiit ileqqaagaqartalernissaq piumasaqaataalissaaq. Amerlasuullu tamanna suli paasinngimmassuk Grønlandsbanken maanna piareersarpoq. Qaammatit tallimat matuma siorna Inatsisartut inatsisiliorput nunatsinni innuttaasut tamarmik 18-inik ukioqalereersimasut utoqqalinissaminnut soraarnerussutissiassaminnik pinngitsooratik katersitinneqartalissasut 67-inik ukioqalernissamik tungaanut. Inatsillu 2018-ip aallartinneraniit atuutilissaaq. Tassa imaappoq tamatta utoqqalinissatsinnut ileqqaagaqalertussaavugut pinngitsoorata. Naatsumik oqaatigalugu kinaluunniit 150.000 koruunit sinnerlugit isertitaqartoq pinngitsoorani katersitinneqartalissaaq. Inatsit atuutilersussaq aningaaseriviup Grønlandsbankenip sillimaffigaa taamaammallu utoqqalinissamut katersiniartunut qimatut pensionimik taasartik pilersissimavaat. Taanna uterfigeqqissavarput. Grønlandsbankimiilli maluginiarneqarpoq inatsit atuutilersussaq innuttaasut amerlasoorpassuit suli paasisaqarfigisimanngikkaat. Ajoraluartumik ilisimaarineqarpallaanngilaq taanna piumasaqaatinngornissaa. Inatsit atuutilersussaq pillugu aningaaseriviup soraarnerussutisiaqartitsinermut siunnersortaa suliffeqarfinnut ornigulluni paasissutissiiartortartoq aningaaseriviup Sisimiuni immikkoortortaani pisortap tullersortaa oqarpoq. Taanna suliffeqarfinnut anginerusunut saqqummiillattaarnikuuvoq ilaanni aamma mikinerulaaraluartunut amerlanerpaanut ilisimaarineqalernissaa pinerullugu. Qimatut pensionimik taallugu utoqqalinissamut katersaqarniartunut aningaaserivik sullissinissamut piareersaateqarsimavoq. Suliffik aqqutigalugu peqareeraluarluniluunniit pigineqarsinnaalluni utoqqaligaanni pensionileraanni qaammammut pisartagat taamaasilluni annertunerusarsinnaalluni. Suliffitsik aqqutigalugu soraarnerussutisiassanut katersaqareersut inatsimmit atuutilersussamit qanoq kalluarneqassanersut uterfigissavarput. Qimatut pensioni atorlugu katersaqarnissamut aningaaseriviup assersuutissamik sanareersimavoq. Tassanilu takuneqarsinnaavoq qassinik ukioqarluni katersilersimagaanni aammalu qaammammut qassinik ileqqaarisarsimagaanni. Taava 67-inik ukioqalernermi akileraarutissat peereernagu qaammammut qassit tunniunneqartassanersut. Paneeraq assersuuteqarpoq. 25-nik ukioqaraanni qaammammullu ileqqaartaraanni 1000 kroner. Assersuutigeqqissinnaavarput qimatut pensionimut ileqqaartaraanni. Taava 67-iliigaanni qaammammut 8300 missaani. Tassami nuunneqartarsinnaapput suli skatteernani. Ileqqaarisussap nammineq aalajangersinnaavaa qaammammut 1000 koruuninik imaluunniit 4000 koruuninik ileqqaartassanerluni. Ukioqqortusereerlunilu katersaqalersimagaanni maluginiartariaqarpoq 67-iliinermi qaammammut pisartagariligassat ikinnerusinnaammata. Assersuutigalugu 55-inik ukioqarluni katersilersimagaanni. Taava 67-iliigaanni qaammammut 1500 sinnilaarlugu immaqaluunniit missaani pisarsinnaapput aningaasanik. Taamaammat ukiut taakkua apeqqutaangaatsiarput qanoq ukioqarneq. Taavalu qaammammut qanoq ikisisarnissaq. Soorliuna utoqqalinissamut katersaqartalernissaq inatsisitigut piumasaqaataalersoq. Aningaaseriviup inatsit pilersitariinngikkaluaraa aningaaserivimmik nalunngilluarpaat utoqqalinersiaqalernermi aningaasat inuuniutissat killeqarsinnaasorujussuusartut. Annerpaartaatigut qaammammut inuuniutissat annikillipiloortarami taamaasilluni inuuniarneq aningaasatigut kipiluttunarsinnaasarluni artornarnerulluni sungiusimarikkaminngaanniit. Utoqqalinissamulli katersaqartaleraanni suliffeqarluni aningaasarsiornermi akileraartarnermi ilanngaataasartoq danskisut fradrag katersaqalernikkut iluaqutissartaqartoq Paneeraq oqarpoq. Soorlu assersuutigalugu ukiumut 12.000 ikisaraanni uani assersuutigivarput 1000 kroner qaammammut. Taava tassa imaappoq fradragi qaffassaaq ukiumut assinganik 12.000-imik. Taanna iluaqutitaasorujussuusinnaavoq aamma. Inatsit atuutilereerpat katersaqarsimasorlu suli 67-inik ukioqalerani toqukkut qimagutissagaluarpat katersat kingornussassanngortinneqarsinnaapput, aningaaseriviullu kaammattuutigaa kingornussisinnaasussat qulakkeerneqarsimanissaat. Ilaqarami pensionsordningit ajoraluartumik imatut inissisimasut. Pensioni tikitsinnagu toqukkut qimaguttut, katersaat tammaannarneqartartut. Taamaammat una aamma qimatut pensionimik iluaqutaasorujussuuvoq kingornussassanngortinneqarsinnaaneri. Nalinginnaasumik suliffeqartut katersitinneqartussat isertitaannit 4 procentimit minnerunngitsumik katersaqartinneqartassapput. Inuilli namminersorlutik suliffiuteqarnermikkut isertitaqartartut, soorlu ilaatigut assersuutigalugit aalisartut, pinngitsooratik katersaqartarnissaat piumasaqaataalissaaq, taakkununngalu 2 procenti ammut killigitinneqarpoq. 150.000 angullugit iluanaaruteqarsimagaanni, taakkua iluanaarutit 2 procenti piumasaqaataassapput pensionimut ileqqaarneqarnissaat. Uterfigeriartigilli soraarninngornissaminut katersaqareersut nunatsinnimi taamatut katersaqareersut amerlasoorujussuupput. 4 procenti minnerpaamik ileqqaareersimagunikku tassa ajunngilaq, piumasaqaataasut iluaneereerpoq. Naatsumik oqaatigalugu utoqqalinissaminnut katersaqareersut katersinertik ingerlatiinnarsinnaavaat, aammali katersamik qimatut pensionimut nuunnissaat periarfissarisinnaallugu. Taamaaliornissamulli aningaaseriviup massakkumuugallartoq innersuussutigisanngikkaa Paneeraq Olsen erseqqissaavoq. Amerlanerpaarpaartaatigut forsikringitaqartaramik, tassa sillimmateqartaramik. Taakkua sillimmatit annaanneqannginnissaat pinerullugu taanna siunnersuutigineq ajorparput. Kisianni qimatut pensionimi aamma sillimmateqalernissaat siunniuteqqaneqarpoq aammalu suliniutigineqarluni. Taakkua sillimmatit sorpiaanersut immaqa inisseqqaartinnagit taamatut pisoqannginnissaa siunnersuutiginarpoq. Katersaqareersulli katersareeriikkatik qimatut pensionimut nuukkumassagaluarpatigit tunuarsimaarfigineqanngilaq. Katersareeriikkanulli nalunaarsukkat aningaaseriviup takoqqaarusussagai Paneeraq oqarpoq. Pissutigalugu tassani takusinnaagatsigu katersat suliffik aqqutigalugu katersaqareeraanni katersat qanoq annertutiginersut aammalu pensionilernermi qaammammut pisartagassat immaqa qanoq annertutigissanersut. Taamaasilluta naatsorsoruminarsinnaasarpoq qaammammut una qanoq annertutigisoq qimatut pensionimut ikisaraanni pitsaanerussanersoq aammalu ullumikkut aningaasaqarnermut allannguuteqarpallaanngitsumik inuuniutissaqarniaraanni qanoq annertutigisumik ikisisarnissaq kisissinnaassagatsigu. Utoqqalinissamulli aningaasanik katersaqareerinngitsut 2018-imiit piumasaqaataasumik katersuunneqartalertussaammata aningaaseriviup kaammattuutigaa katersaqalertussat siumoortumik aallartereeqqullugit. Sungiutikannereerniassagami aamma aappaaguminngaanniit inatsisit, inatsinngortussaanera pillugu. Taamaasilluni qaammammut taanna sungiusimariilernissaa aningaasaqarnermut taanna siunnersuutiginartorujussuuvoq aammalu soorunalimi ukiut amerlivallaartinnagit aallartikkaanni iluaqutissaa annertunerusussaagami. Namminermut iluaqutaaginnartussaavoq aallartiaarnerminngaanniit. Nipilersoqatigiit 1980-ikkunni tusaamaneqarluartut Sisimiuni Arctic Sounds Festivaleqartoqarnerani alianaartitsilaavissorlutik tusarnaartitsipput. Piitsukkut oqaluttuassartaanik guitarertuat Hans Peter Kleemann paasiniaavigaarput. Aprilip qulingiluaani unnuap qeqqariilaaraa Sisimiut timersortarfianni Arctic Soundsip ingerlanneqarnerani tusarnaartitsisunut ilaallutik nipilersoqatigiit Piitsukkut scenemut oqaqipput. Nipilersoqatigiit isummat nipilersortuinik ilalerlutik Piitsukkut guitarertui Ujunnguaq Ilinngivakkieq aamma Hans Peter Kleemann appisimaaqataapput. Nuannisaqaanga. Allaanngivikkama aallartikkatta 5 minutsit qaangiuttut naammassisugut. Taavali ilimagisanninngaanniit aamma inoqarnerungaatsiarami naluara qanoq amerlatiginersoq, kisianni tusatsiakka malillugu 600 qaangilaarlugit takkussimapput, amerlasuupilussuupput, tuppallernaqaaq. Hans Peter Klemannip piitsukkunni guitarertoqataa Ujunnguaq Ilinngivakkieq ukiarmi Nuummiimmat Hans Peterip aliannaaqatigerusullugu oqarfigimisaarsimavaa. Pileritsariarmallu nipilersoqatigiit isummat sungiusaqatigeriarlugit unnuit marluk Kagesteenaaqqami nipilersorput. Nuannisariaramilu isummat aperivai arlaanni atorfissaqarteqqilerunigit nipilersoqatigeqqissinnaanerlugit akuersisimappullu. Kingorna tusariaramiuk isummat Arctic Soundseqalerpat peqataaniartut pileritsakkami aningaasassarsiorpoq piitsukkut peqataatinniarlugit. Taamaammat nipilersornissatsinni qilanaarujorujussuarnikuuvunga ingerlaannarlu qaangiuttoornera aamma aappaatigut uggoriusangajallunga sukkanermut. Tuaviin allaanngivikkami filmit sukkatsit ingerlaannaavoq naammassivoq. Atugassagulluunniit tamakkinngilagut aamma piffissaq ataqqineqannguatsiarama aaqqissuisuninngaanniit. Ajunngilaq, nuannarerulooqaara. Piitsukkut 1980-imi Nuussualiorput qulequtserlugu inuiaat naqisimaneqartugut ataatsimukattutta erinnat qulingiluat immiunneqarlutik. Nammineq inuullunga. Nammineq inuullunga. Oqaasissaqarfigineqarnanga. Inuiaat naqisimaneqartugut ataatsimukattutta. Aningaasaatilluit nunatsinni nunguterlugit. Pissaaneq inuinnarnut tunniullugu. Allallu Nuussualiami piitsukkunut ilisarnaataalluartuupput minnerunngitsumilli seqineq. Taakkua seqineq nuisoq. Aamma ukiuni nutaajunerusuni allani immiuteqqinneqartarsimasoq nuannarineqarluartut ilagaat. 1970-ikkut naalluinnalerneranni, tassa 1979-imi nipilersoqatigiit piitsukkut Qaqortumi aallartissimapput. Tamannali sioqqullugu Hans Peter Aasianni nipilersortalereersimavoq. Aasianni ilinniartuunerma nalaani Maasiugaluakkut tusaamasarujuupput nipilersortarlutik, tappavani TCT-mi taaguuteqarlutik. Pingasuullutik triot, super triot. Taava nipilersortarata uanga aamma kollegiamiuulluta isikkiviat assimillattaalaariarluta. Taava taamaalluni tusarnaarsimalluni oqarpoq naammassigut suniarpit, taava oqarama Qaqortumi raatiulerisuut atuarniarlugu oqarfigaara malissavakkit, malissuakkit. Taava Qaqortumi kingornatigut takkuteriasaarpoq ilimasunngeruttorlugu. Taava Ujunnguarlu Zinckali ilaliullugit piitsukkuliorpugut imerniartarfinni, Lallaat banditut allaat aallartilluta taamani. Taava Maasi sanaavi ineriartorterujoortarlugit. Tassa piitsukkunngorpugut. Nipilersoqatigiit Atiat taaguutaat piitsukkut saqqummeqqaarmat apeqqutigineqartarsimaqaaq sooq taaguusiunneqarsimanersoq. Kulturimut tunnganeruvoq, kalaallit kulturiat kinaassusaat aallaaveqartut, ila piitsut aningaasanik tunngaveqanngikkaluarluni. Kisianni piareernerluta toqqarnikuugatsigu aamma inuit paatsoorniassammassuk, ila ooriuteqanngitsut vakat. Kisianni taannaanngikkaluarpoq. Taamaammat tulliani arlaannik nipilersornissamut iluatsitsigut immaqa qulequtaqassooq piitsukkut pisorsuit. Naak taamaanngikkaluarpoq. Tjenestemandiugama uanga. Naleqqussornngitsupilussuusaramik taaguutitsineq piitsukkut pisortaanik taasarpaannga. Kisianni taamaattoqanngilluinnarpoq. Inuiattut nammineq avatangiisitsigut, kulturimullu taanna tunnganeruvoq. Europamiunut sunnersimaneqarnerput, naqisimaneqarnerpullu. Tassa aallaavia. Piitsukkut 1980-imi Nuussualiartik tullaqartinngilaat. Immitsinnut avissaaratta immiussereernerup kingornatigut uanga raatiulerisuttut naammassillugu Nuummi nuukkama. taamaasilu kingornatigut ajoraluartumik toqut qimagullugit. Erinarsortorput, taalliortorput, erinnioqataasorlu soorunami. Piitsukkut saqqummersitaanni taallat ilaat inuiaqatigiinni pissutsinut isornartorsiuinermut tunngasorujussuupput. Taamani soqutigineqangaatsiarani immaqaana inuit aalakkutaleriannguarlutik seqineq tussiartaleramikku, tussiartaleramikku. Nuannersittorsimagunaraat taanna. Kisianni nammineerlugu uanga nuannarinerpaavara tassani albumimi palasi. Palasi Nuussualiami tusarneqaqqaarami aalassaatigineqarluinnarsimavoq. Saqqummeqqammernerata nalaani palasi KNR-imi inerteqqutaanikuuvoq ukiorpaalukasiit. Allaallu allaat palasit ilagiisinniisaani qullersat akerliunertik saqqummiuttarlugu. Kisianni kingornatigut soorunami atorneqartalernikuuvoq, kisianni normu takisuuliaagami. Raatiumi naleqqussagaannginnami aamma uanga nammineerlunga siunnerfiginngisaannarakku KNR-imi atorneqartarnissaa allanilu. Inuit soqutiginnittut, nuannarinnittut nassaarissaqaramikku, ujartorlugulu. Palasi suli sivisunerusunngorlugu erinniaasimasoq Hans Peter oqaluttuarpoq. Eqqaamanerlunngikkuma taamanikkut festertartorsuugallarat 18 minut missaani takissuseqarami. Nuuterujussuarmik palasi tamakkerluni inissaqanngisaannarnikuugami allaat ajornartumik nipikilliartorluni. Erinaq tamakkiisumik immiussaatigineqalerniassammat Hans Peter suliarinerarpaa ilivitsunngorneralu siullermeerlugu Sisimiuni nipilersorami saqqummiuppaat. Taanna tamaat immiuterujoorpara massakkut Nuummi. Michael Mortensen immiussarfinnguani nipilersortartorpaalunnik ilalerlugu. Aamma palasi tamakkerlugu ima, inuit tusartariaqaramikku isumaga malillugu. Taava Sisimiunukartussanngoriaratta USB-nnguamut ilanngussilaariarlunga akunniliisussamik. Taava nipilersoqatigiit sungiusaqatigeriaratsigu imaallaat arfininngormat verdenspremiereqarpoq Sisimiut timersortarfissuani. Nipikkormiutussiartut. Falskiulaartillugu silatangiarpaluttutut nipeqarniassammat. Massakkut tamatuma missaaniippoq. 17, 18 minut missaani. Timersortarfimmeereernertut kingornatigut aqaguani piitsukkunnut nuannarinnittut, qujanartumik nuannarinnittoqalaarami suli. Palasi immikkuullarissutut eqqartorpaat, sakkortunerarlugu torrannerarlugulu. Taannartaa assut tulluusimaarutiginarpoq. Erinaq palasi kisimi aalassatsitsisimanngilaq. Nuussuarmi tusarnaarneqarsinnaasutut taalliat ilai inuiattut kinaassutsimut tunngasorujussuit qisuariarfigineqartarsimapput. Aqqusinermik naapittakkat qaammanaanerani imaluunniit tallimanngornikkut malussataalaartut inuit uparuartuutigisarnikuuaat siornatigut. Kisianni siunnerfigiuaannaavillugu ideologeeralugit tamakku. Aamma qisuariaatit nukinnik killormut tunissaramik ilaat, tassami inunnut isummerniaruni eqqarsartariaqarami allat isumaat sussa. Nammineq isuma ataqqigaanni aallukkusullugu taanna pingaarnerpaavisarami inummullu tunniussai ima annertunerusarlutik. Taamaammat taallaat sakkortusinnaasarput ullutsinni tassa taanna aamma amigaataasartoq Sumikkut, Inneruulakkut, taallioriaasiat Piitsukkut. Ullutsinni inuusuttunut taallioriaaseq inuusuttunut tunngassappat, sakkortuunik erinnanik, sakkortuunik taallanik akuugaasariaqarami. Eqqaalaanngitsorusunngilara taanna Josef Tarrak. Taassuma hip-hopimik atuilluni taalliai torraasorujussuit isornartorsiuisut tigusarinnittarput tamakkununnga nuannarinnittuinnarnut. Taava amigaatigisarlugit allat soorlu rockimik Taamaammat taallioriaaseq tamanoortariaqarami kikkut tamarmik tusarnaarsinnaasaat tassa ullutsinni amigaatiginerpaasartakkami ilaa. Taamaakkaluartoq nuannernerulaassagaluarpoq. Hans Peter Kleemann ukiuni 40-ni pianistimaannitut sulereerluni siorna soraarninngorpoq. Qaratsakkut piareersakannernikuugakku soraarninngornissaa ukiut arlallit. Imatut nakkassutiginagu killormut nuannersupilussuartut misigivara. Allaanngivikkami nalunaaqutaq en, to, tre ingerlapallattalersoq. Akuttugaluamik piitsukkullu naapittaraluarlutik soraarninngorluni piffissaqarlualerami soqutigisani aallunnerulersimanerarpai. Ernutannguani ikinngutiginerpaasani piffissaqarluarluni ilagisinnaalersimavaa. Saniatigullu nipilersornermut tunngasut sammillattaanerarpai, soorlu eqqaareeraa Erinaq Palasi nutaamik immiukkini. Ilakkaak oqarfigisarikka neriuppunga 125 ukioqalissallugu peqqissukassaallu. Qaratsanniittut ima qaffakaanermut aamma piviusunngortikkusullugit. Inussakka kitsikujuusattalernikuugamik ilaatigut uku parnaartoortarlutik ilai marluinnaatorlutik. Taamaammat nipilersortartut isumaga malillugu eqqarsariaatsinut naleqquttuni ima ikiorteqarlugu immiussorusukkaluaqaanga. Aamma tupinnaannartumik Nuummiittut aperigaangakkit aningaasaateqanngilanga piitsuuvunga. Akeqanngitsunnguamik ikiorsinnaavisiuk tamaavimmik akuersarama tassa nuannequtaa. Lars-Erik Svendsenip suliai aallaavigalugit tusarnaagassiaq Aasuiaa Hans Peter Klemannip siornatigut nipilersugassiaralugu suliarisimavaa. Oqarneratullu aningaasaliisussarsisinnaaguni suliat taamaattut assingusulluunniit ingerlatissallugit soqutigisarilluinnarpai. Pattagissamit, erinarsoqatigiinnit, guitarimit imaluunniit nipaannarnit assigiinngitsunit pinngortut. Nunatsinni tunnganerusut taakku aallaavigalugit ingerlanissaq assut nuannerunartikkaluaqaara. Nunami allamiuni issuaaginnaraluarutta oqarta Coldplay-ikkutunnguup nipilersortarusuppunga. Kisianni sooq Coldplay-ikkut nipilersussuugut inuit Coldplay-ikkut tusarnaarusunneruppatigit ila. Kupeerineq ornigunartinngilara. Nammineq isumannguara atorlugu nuannarinerusarakku. Piitsukkulli peqatigalugit aamma angorusutaqarnerarpoq. Kissaatiginerpaavara Upernavimmut arlaatigut nipilersoriarusullugu hjemmebaanerlugu tappavani nuannissagaluaqaaq. Nuussualiap saqqummerneraniit ukiut 37 ingerlareeraluartut piitsukkut Sisimiuni alianaartitsillutillu nuannisartitsilaavissorput nuannarinnittullu naapitsiumasimaqaat. Saqqarmiunnguaraluallaat piitsukkut coveriani ima assertalik uaniittartut United saniat. Taava aamma Armbåndi Arctic Sounds. Tamarmik piumaneqarmata tunniussuuppakka. Kaasarfimmiunnguit aamma Paget pingasut aamma tunniuppakka piumariarmatigit taava assilitillattaalluta. Tamakkuuppullu takutissinnaasagut, tulliani ataasinngorpat takkuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.